¿A qué distancia estás de Valencia? 65 millas. 35. 64 horas. Ah, vale, muchas gracias. Nosotros estamos ahora a 20 de espantos y no vemos nada. Sí, ahora lo tenemos debajo de estas, son todas luces rojas y nos sigue. Ahora ha bajado, pues ya vamos antes a nuestra izquierda, hacia unas 5 o 6